balik lagi di channel Bapak Humaira Faizin. Hari ini Aira mau makan barbekyuan. Yeay, langsung aja kita makan yuk. Ini kita lagi milih-milih dulu, banyak banget pilihan. Ayo kita langsung aja mengambil makanannya. Ayo sini. Ini mama lagi ambil makanannya. Banyak banget guys makanannya. Ada bakso. Yang kalian mau silahkan diambil. Ada telur juga guys. Mama itu mah dagingnya mah. Mantap. Wah, yuk guys kita coba lihat minuman es coklat. Nah, di sini itu ada lemon grass. Tapi ini apa ya Pak? Ini apa ya guys? Ini kayaknya gitu. Ini creamy coklat ya. Mama mau nih. Mama, itu ada creamy coklatnya mau. Mau mah? Oh itu. Tolong ambilin ya. Iya. Creamy coklat buat mamaku. Ini mau apa ya? Ini apa ya Pak? Lemon grass. Mau. Iya. Ini nyala. Betul. Papa ini mau nyala gak Pak Yaya? Mau ini nyala gak sama Yaya ya? Iya, itu nyala nggak? Nyala, nyala. Iya, iya. Oh, enggak. Nyala nggak sih? Nggak tahu. Udah nyala belum? Udah pencet on tadi, terus hot pop. Nah udah. Coba ya bantuin Pak. Sayurnya juga gitu. Enggak. Sayurnya mah bisa langsung makan. Nah ini loh. Maaf ya mama sedikit ya mah. Apa banyak kok? Apa mau mie, Pak? Ya mau mie. Hah? Pak, dari mama aja ya. Kita berdua aja saling coba-coba, oke? Harus saling coba-coba. Ayo. Sih, tasnya ditaruhnya dipakai sama kayak gini kayak mama. Bang. Isinya ada parfum loh. Sini Yaya mau pakai. Tisu mana buat ngelap? Tisu buat ngelap.
Bukan, aku tuh pegel. Kalau cemilan-cemilannya di sini ya Uti. Apa? Iya. Panas loh. Itu Ini pakai bumbunya guys. apa? Kamu gak usah tambah rebus-rebusan ya, Pak? Enggak, bakar-bakar doang. Tuh, kalau mau rebusan. Enggak, aku mau bakar aja. Langsung aja makan yang rebus lagi. Jadi aku udah. Ada daging rebusnya, nah. Ambil aja. Balik-balik. Ya. Enak banget guys. Rasanya apa ceritanya? Rasanya manis terus ada melon-melonnya. Jadi hari ini aku akan ngasih tahu tempatnya seperti ini guys. Di sini tuh banyak banget. Di sini itu ada The Crepes.
ada somai. Terus di sini ada somai guys. Ada bumbu. Banyak juga ada tempatnya. Tempatnya juga mini. Dan di sini kalian bisa ngambil yang kalian mau. Heboh banget guys. Di sini juga ada es krim tuh. Banget guys. Es krimnya ada macam. Tuh es krimnya ini buat saya campur ya. Susah. Bagus ya guys ya. Mendingan kita coba spa. Jepang. Boleh. Makanannya enak gak? Ini. Ini Saya makan sedap, enak. sedap, enak. Makan es krim. Iya, Saya lagi iya. Hai anak cantik, makannya enak. Enak. Makan apa? Kedengeran. Makan sup sama barbeque. Yang paling banyak apa? Yang paling banyak daging. Daging. Udah yang paling banyak udang sama cumi. Jangan sampai berantem nanti udang sama cumi. Iya. Ayah. Halo. Habis makannya enak ya? Udah kenyang belum? Udah. Ada Banyak. kurang nggak? Tambah dong. Makannya Udah. kurang. Udah banyak. Dan ini papaku dan uti aku. Terima kasih Kak Yaya. Makasih kakak Yaya. Yang bayar ya kakak Yaya ya? Iya, Hah? yang tengah yang bayar. Terima kasih traktirannya. Makasih kakak Yaya bayar ya. Ya, Ya. 1 juta. Sesuai banget guys. Dah. Oke. Ini adalah di tempat enak banget makannya. Makan es krim. Es krim vanilla. Aku udah makan sama. Belajar. Sebenarnya bukan editor. Tapi harus belajar media. Makan guys. Jadi sini awas guys. Dia mau minum air putih dulu guys. Sini awas. Dia minum air putih Ya dulu guys. ada apa somai, ada crepes, es Itu air krim. putihnya. Air panas di situ nggak ada. Kayak kita ada teh langsung. Tolong. Kasih lihat dong. Kayak minum dulu guys. Habis. Udah rekam emang itu udah. Iya. Pancakes. Sabar guys. Oke guys. Makan ngasih tahu keluarga aku di sini yang makan. Mama aku, ini papa aku, ini uti aku, ini aku ya guys. Ini kakakku, ini om aku, ini tante aku, itu tante aku juga, dan ada mas. Itu namanya Mas. Oh, ini Raisa. Aku panggilnya Mbak Ica. Mas.
gosong keluar api guys. Bawa waiter nggak ada boleh. Enggak lah, bercanda. Bisa itu. Ini sup bikinan aku. Kamu baju deh. Orang-orang. Mantap ya guys, mantap. Mantap. Kalau yang mantap, like video ini dan subscribe. Dan jangan lupa komen di bawah. Aku suka sop kakak Aida. Yeay. Itulah guys. Ini masaku guys. Labu tante aku suka lah. Aku nggak suka. Aku nggak suka. Nih, Hai, aku Labubu. Kamu siapa? dia nggak suka labu tante. Aku tidak suka Labubu karena giginya ini. Iya guys, jelek guys. Tapi Labubu nggak ada lucu-lucunya sumpah. Iya. Sumpah. Tapi kenapa kalian pada suka? Komen di bawah ya. Aku sih nggak suka. Ini tante aku yang suka nih guys. Tuh, iya. Komen di bawah. Terus banget. Guys, aku mau tanya deh guys. Aku mau tanya deh guys. Aku kan, kalian tahu kan aku suka vlog. Jadi kalian bilang Apa sayang? aku apa? Aku mau bilang kalian tuh sukanya kalau aku nge-vlog apa, komen di bawah. Biar aku nanti lakukan itu guys. Komen di bawah ya, kalau nggak boleh. Harus guys, itu rajin. Nanti aku mau live deh guys. Kayaknya kapan-kapan aku mau live lagi. Iya, live lagi. Banyak ya yang nunggu. Oke, dadah guys, sampai jumpa. There's for you and all my attention. Yeah, these are my only illusion. Only illusion. Yeah, these are my only attention. Di depannya saya. Iya. Tuh soalnya di depannya. Sebelum masuk ke kasir tuh yang Foto yuk. geser. Ayo. Kemana? Itu bener. Itu. Oke guys, kita mau ke parkiran. Rame banget. Kaki aku kesemutan guys. Sumpah, kaki aku kesemutan. Nyeri banget. Lalu kepala aku pusing dulu dari kemarin guys. Alhamdulillah, ini sudah pulang ke Indonesia dari Amerika. Abah, Sehat-sehat buat ini. sehat-sehat buat ini ya. Pokoknya sholat dulu. Ya, di poin. Kita itu imut ya kan guys, kita imut berdua. Enggak lah, bercanda semuanya imut. Guys, botol minum airnya BRB guys.
Kalian mau tahu gak guys tempatnya? Tempatnya tuh guys. Banyak banget orang ya. Terus ada kita. Bulu-bulu. Kok gigi aku? Indah banget. Ini seharusnya kita bawa Barbie guys. Terus kita main di sini. Indah. Di sini Kayak juga. sejarah. Heeh, di sini juga ada batu. Dah, jangan kosong. Mana mereka? Ketinggalan. Dasar. Aku videoin. Iyalah. Oke. Lucu banget. Ada jadi kayak tegang. Uti diuyel-uyel Imi tapi tertekan gitu wajahnya. Oh ya. Kayak ketakutan Uti. Wes coba kangen dipecek-pecek. Begini tuh. Begini terus ya. Mana? Resort. Resort. Ya. Hai guys. Kita habis pulang dari makan-makan. Matur nuwun Imi. Terima kasih. Murah rezeki, banyak rezeki. Amin. Meskipun pakai nyicil ya. Amin. Semoga kita nggak sakit perut. Enggak lah. Mari. Mari nak, mari. Oh banyak. Oh iya. Oh kuis Ya kuis. Allah, ya. Nggak mau aku. Allah. Kapok aku. Kasih banyak. Ayah di mana? Mbak, Putri motor mana motor di situ. Kita mah keluar situ. Iya Bun, Bun. Dadah. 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 Kasih Mi. Sama-sama. Ini HP-nya Aira dibajak YouTube-nya. Dadah. Thank you Aira. See you. Bye bye. Bye. Assalamualaikum.